Den último siman, sigur den e siman aki pa ta spesífiko, diferente reunion a tuma lugá. Pa basta luna kaba reunion ta tumando lugá ku mediador di gobièrnu tambe na mesa i e siman aki nos a reuní djaranson, nos a reuní djaweps tambe i asina pasa den diferente proposishon. Pues den diferente vershonnan ku a bin riba mesa, nos a bin ku nos reakshon riba un proposishon di sta di 18 di sèptèmber, djaranson mainta, nos a papia riba esaki, nos a yega e ora na un punto unda ku nos a yega na un punto di un posibel pakete pa empleadonan, nos a manda esaki djaranson atardi pa sta, pa asina brinda nan e oportunidat pa diskutí ku e miembronan. Djaweps mainta nos a bolbe topa e ora na ofisina di mediador, sta a bin ku su pensamentu, ta basta diferente di loke nos a papia di dje djaranson. Sin embargo, nos a sigui ta na mesa i mi tin ku bisa tambe di nos banda, di nan banda, di mediador su banda tambe, nos a pusha pa yega na algu unda ku nos a kere ku nos a sali for di sala ku algu ku ta hopi serka sigur di ban bisa ta un akuerdo final. Lamentablemente nos ta mira ku esei no ta e kaso, pero en todo kaso lokual nos a papia djaweps mainta den e reunion aki, nos a yora manda por eskrito djaweps atardi, pues ayera, i nos ta sperando ainda riba kontesta riba e karta aki. Mei ora, si mi no ta hera, promé ku e protesta di parti di 16 empleado di ATA, nos a risibí un karta di sta anunsiando ku nan ta tumando e akshon aki i tambe inmediatamente informando nos riba e kontesta ku nos ta sperando riba dje, ku nan ta bai bèk na e propuesta di 18 di sèptèmber. Es desir, ku tur e reunion ku a tuma lugá e último 2 dianan aki, unda ku nos a pone hopi esfuerso atrobe pa trata di yega na un solushon i keriendo ku kisas nos yega na un solushon, esei no ta e kaso. Nos lo sigui, sigur, ku nos esfuersonan, i manera m'a bisa, nos ta bai awor aki pa ta den diálogo ku empleadonan direkto. I un kos hopi importante, ATA ta na mesa no solamente pa esnan ku ta forma parti di CAO. Nos tin un ekipo aki di 49 FTE, FTE positions, yená aktualmente. 22 di e posishonnan aki ta forma parti di CAO. E restante ta miembronan di ATA ku no ta forma parti di CAO. Komo tal, lokual por spera tambe ku nos ta na mesa pa tur 49 empleado di ATA aki na Aruba. ATA tin diferente ofisina internashonal tambe i einan e paketenan ta diferente, nan ta konforme ku lokual ta vigente den e pais einan. Otro aspektonan tambe nos a mustra bon kla tambe durante e proseso aki ku e último añanan kiko e tasa di inflashon ta i tambe kiko ta e oumento salarial pa empleadonan aki pa ATA. Pues esei ta algu ku ta konosí pa ambos e empleadonan, tur empleado di ATA, pero tambe pa e sindikato. Na tur momento nos a mantené hunta di supervishon di ATA informá, komo tambe minister di Turismo. Un aspekto tambe hopi importante, mas kla, minister di Turismo a risibí diferente informashon adishonal di ATA, inkluso tambe e struktura salarial vigente pa Aruba Tourism Authority.